O, acha, dara, tini puila ni swngmung hwnkha hwnkhe tini o jaga chwng jotono chini Tiprasa rok tini oro bijoy misil khlai tongo. Kabo ni twi nwng tamo sana muchung kisa sai khna rwdi. Hambai, media person no, ang kaisa sana muchungo chini DSP Hemabari o tabuk chwng tini bijoy misil khlai kha, baksa miliwi joto chini borok bo oro prai 400 500 voter rok tongo tabuk. Belai khe enjoy khlai kha, khalai kha, lunglai kha, bahut enjoy khlai kha. Omono chwng kaham, chwng walai sulai to naina thangya. Chwng kaham khe enjoy khe chini candidate sir jiti kha, chini sir Animesh sir jitiwi chwng oro enjoy khlai kha, bini twi mung bai. Sir bo chwngno chwng rang rohor kha, chwng chuba kha, chwng o jaga chwng bini twi mung bai chwng oro enjoy khlai kha. Hwnkhe tei tini o koita ponchayat twi ba koita VC no twi tini o jaga joto tongthokmani panda khlaimani. Ekta VC twi khaio. Purbo Behlabari VC twi khaio. Mo hwnkha chini Asrambari. Sabi. Purbo Behlabari. Tini o bahai ma tong, tini o jaga borok kwbangma. Tini bahai ma tong borok kwbangma, tini jotono bubagrani emangno twiwi chwng jotono tongthoklaijak. Bahai ma tong je tini o jaga jotono kurung kotor khe tongthoklaima twiwi. Tini to jonosadharon bo tongthokjak, chwng niji bo tongthokjak, chini sir bo tongthokjak, chini sir joy wngjak. Next o joy khna sara oro chini Tipra Motha sara o chini Purbo Behlabari kebo jiti maya. Tipra Motha sara o jaga kebo jiti maya. Chini Purbo Behlabari. Hwnkhe tei kaisa swngmung, mane chini bubagrani emang ba chini Tiprasa rokni emang, abo bahai bwskango mukthang wngnani thang tong, bahai ma tong? Emang mukthang na thang tongo, next tabuk phai tongo, o jaga emang no mukthang swnamnai. Da, acha, dara ni sinimung kisa rikha de. Ang hai ang Rodi Debbarma, hwnkhe ang o Sami Sasa Constituency ni block member. Oh, hambai dara no. Le. O yong tini bahai ma tong, tini o jaga o kwbangma nwng to o amchaini kaisa okra, bahai nini je amchaini lukurokno tongthokmano khe bahai ma tong khe sai khna rikha de. Omo kwtal kwtal burungo onek sorkar phaikha, aro khe chwng Tipra Motha phaiwi jebabe bubagra chwngno shokti rimani bisingtwi tini chwng je Anondo Bijoy Utsav emon bhabe wngkha, omo hai khe Bijoy Utsav chwng kunu somoi se ma khaio. Maharaja ni chubamung bai, joto chini candidate ni chubamung bai, onek sorkar wngma hai ma tongkha. Emon tongthok, emon chathok. Mane, walai sulai kwrwi. Hoito kom bek chuwak nunglaikha, hoito muiso chalaikha. Omono chini tongthok. Jahate bo chini Tipra Motha, Maharaja ni hoite, ebo tongthok tabuk. Kisa slogan rinai do. Hwnkhe tabuk kwbangma jaga o no chini borok rok baksa bwkha aduru muduru wnglai tongo. Hwnkhe tei bubagra no baksa kok hamya haino hinlai tongo. Hwnkhe aborokni bagwi tam message rina muchung chini. Tara, bubagrani borok je hamya hina, bo Tiprasa ya. Tiprasa hinkhe bubagrani soyungni kwrwino bo mananai. Nwng tini rang bai paijagwi, oro thangwi 10,000 rang bai nini songsar chalokna manano. Abo, Maharaja. Agi tongo sorkar, kwbangma Maharaja kwrwi. 2023 Maharaja. 100%, 100%. 100%. Lok Sabha. Tabuk yokno hainai swngmung. Tabuk bubagrano tamo message rina muchung chini Tiprasani hwnkhe. Bubagrano. Purbo Behalabari, 26 Asrambari o, chini Purbo Behalabari Gaon Sabha, chwng Maharajano emon bhabe message rina muchungo. Naithok Maharaja chwng nini bwsa, chwng kubuini bwsa ya. Nini bwsano, nono tongthani. Abono chini message bono. Bubagra ayuk lokthor. Yongni sinimung kisa rikha de. Ani khai Purno Chandra Debbarma, Purbo Behalabari noita ang uroni boyosko bisingo, Purbo Behalabari ni ekjon. Puila sir no swngmung, tini o jaga o kwbangma chini Tiprasa rok Bijoy Utsav khlai tongo, tini aboni twi tamo sana muchung sir no kisa swngmung. Belai kheno hambai chini media person no. Tara, Misra, ni mic te kana, ni mic te kana. 70 75 bosor yagulo chini anchalik dol kaisa national party hai kaisa chwng register wngna thang tongo. Aboni yagulo chini 70 72 bosor kono somoi phano chini anchalik dol kaisa general seat rogo contest khaio, taklaini first contest khaio, aboni bo kaisa kwplaini sal. Tei kaisa hwnkhe chini 70 75 bosoro kwbangma leaders rok, kwbangma jaga rok, kwbangma memlong wng bai pherjagwi thango, hai phano tabuk chini Tiprasa rok joto thansa wngwi chini je manthai sokthai, bini no chwng seknani, chini manthai no chwng santani, tini kwplai wngmani aboni bo sal, abo tini chini Tiprasa rok joto pal baksa khe chikon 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 party tongmani rok joto thubilaiwi Bubagrani logi joto thansa khaiwi chini manthai ni bagwi joto pal baksa khe sanlainani yapri sanlaimani aboni kaisa kwplai ni sal. Oh, sir hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung hwnkha hwnkhe, taklai bisi to chini Tipra Motha bo side o sorkar o phaimani hai phano bwskang salo le bahai uansuk bwskango khai manai de maya. Sorkar o phainani, sorkar o achuknai namo borok kok ya. Samung khainani hwnkhe mane opposition tongo samung khai mano. Ani bagwi taklai thik ase chwng majority kwbang vote bai kwplai wngya chwng sorkar achuknai phano, kintu sorkar Tipra Motha ni swngwi jekono samung yapri ma senai. Abai position tongo, abo se joto se kotor. Karon naina thangwi tamo wngwi chwng football khela o thang hwnkhe referee Rodriguez ni bagwi no jekono jiti bo mujanai, harima phaiti bo mujanai. Same Tipra Motha bo sorkar o tongbo, sorkar ni opposition tongbo, chini dopha rok bagwi samung khainani scope mannai. Abo joto se kotor kok. Oke, tei kaisa sir swngmung. Kwbangma Tiprasa rok baksa kha, tamnani baksa koilai tongo, baksa bwkha thwijagwi tongo, sorkar, Tipra Motha baksa sorkar chai maliya. Aborokno tei aborokni no tam message rwna muchung sir je bwkha thwijak tongnai rokno. Jara kha koi tongnai, kha bai tongnai rokno omono sana naio. Norok politics ni je policy no norok saimani bagwi kha baio. Tokhe belai kheno tini kwplai hinwi uansugo. Tamni hwnba sorkar achukgwi nwng sorkar o bwswk samung khaimani saimanya. Kintu opposition tongkhai para area ni borok rokni tamo nangwi tong, o dabi khainani scope kaisa ni phainai tongo, abo se joto se kotor. Sorkar tongwi samno sannai, nwng se sorkar tongmani. Kintu opposition tongwi sannai, chini borok ni bagwi nwng se pressure khainai, abo se joto se kotor. Ani bagwi kha koinani jora ya, abo chini manthaino dabi khainani, chini manthaino mannani jora se thansa khainai. Sir, hambai, sir ni sinimung.